Rajaha ni Khupo channel dei khe joto Mizoram, Assam, Tripura nai ye tongnai, akhe Bangladesh, Myanmar wo tongnai, nai ye tongnai rao Rajaha ni Khupo channel dei khe tini nang no joto no lamchok sa ou. Taoh wo chung jang achu bai kauma salai nai ni baoh panda wo, bo khe Mongang toima Koromsora hing yag ou, bo ni kaukma no se chung salai nai, boro brang para khacha phaimo, mangmo, bini mmung, bini sningmung, bo kma para hing yag abo no se khnalai nai. Aini mmung khe Bubonjoy Reang, bosi khebu 79. Khe boro khebu Toinaisa para. Poila para khaphainai khebu Souhsabung Choudhury. A Souhsabung tola khe Purnojoi, Purnojoi ni tola khe Rezarai, Rezarai ni tola khebu Podoham, Podoham tola khebu Baikhoram, Donosai, Romoni, abini khe ang no le ta khe hingmo se ang no pho khe phi tong ou, ang keha, abini khe Jogot Chondro, abini khe Toisarai, taoh khe 10 jona kaha aro para wo Choudhury. Bo 10 jona Choudhury chámo khe 1870 ni sing yo, taoh wo 2023 jora wo. Hing khe Koromsora hing yagmo, akhe brekhe ye purbe phuh wo hing yagphi ha, keha keha khe bo le bura burchouh rao saphi ou, khorung toisa pho kma pho hing samo. Nini mchu sung le bekhe saphi khuinang, boro 1870 ni sing yo phai thanngmo, 18th century ni sing yo phai ye ong thanngmo bo Koromsora hing yagmo, brekhe ongphi thanng mi, brekhe bo ye hing yag, ake wo le brekhe bo Koromsora no kma hing yag, bo Koromsora toi hingmo mani kaukma no taha srai srai khe sakhnari ni bo ye ang jang che achu no songphi ou. Bo Koromsora hing yagmo khe, achi song sanamo khe, bo toisa burkong burkong wo khongrung tong bo ye. Khongrung sora hingmo se, uaingsa khe pingri mai ya Koromsora hing kau se. Khongrung sora. Khongrung tong bo ye. Bo se skang yakgu wo khe, uaingsa soimo khe Koromsora yakgu se soi ou. Skang khe? Skang khe khongrung tong mi ye, khongrung sora. Khongrung sora toisa. Abo are hing yo na koi. Akhe bo Ulta Sora hing yagmo le brekhe ong thanng mi, ma brekhe souh thanng bo, bo Ulta Sora hing yagmo chini kau de na being ni kau de? Bo Ulta Sora hing yagmo khe Koromsora toi lungsa phai khe, mpra nching yo, bo Toinaisa wo hahsoing phai ou. Akhe Ulta hing yo mni ong thanng le. Khe chini Bru rao mma mpha bchoi bchu khe Ulta Sora Toinaisa. Sahka nching se oklo khlai bini tola nching se sahka hing yo sa khe Toinaisa hing hingmo no se yakgu wo khe uaingsa rao bo no khe Ulta Sora hing kau se. Khe bo Koromsora wo arphuh se phai phuh wo ba bsa ha brouh tong klái, bo Koromsora hing yagmo, taoh wo Notun Bazar, Puran Bazar hing khe uaingsa bai hing yagmo. Abo ma rao ba, boro brouh rao ba, arphuh ba brekhe tong nang sihkhla phuh wo, nang chrai phuh wo ba, taoh wo pi ye thanngmo rao ba, arphuh wo tong tong kroi brekhe abo no pho sasa. Bo chung chrai phuh rao pho para le, bo hathái para khongha, khe bo harung, bo Toinaisa para. Hathái para pho Toinaisa no ha. Khe ojang Kancha Sora, khe bo kta rao ni khebu, bo matang Por Chondro, matang Rupcham, Ken Rupcham Ruaja keha. Bo para khongbroi se te zaga le para hing pho kroi. Blung wo pho se sangsa ri thanngmai ya khe se, sa thanngsa khe, nouhsa chupra se, mayung samo tongmai ya khe se, ka chupaima tong ou. Akhe abo Lukcham camp hingmo ni dei yo de bo bazar ba ongphi tha, Koromsora bazar hingmo hahthi. 1870 January 20 tarik yo brao boro poila para khaphaimo. Are hing ye achi song khe sanang ou. Akhe abo rao ba nini mchu sakhoinangmo ba, nungba soi kha khe ye abo rao ba thir khe toingphimo de ongphi ha, abo ma pho sa sakhnari ani baoh ye. Abo achi song sanangmo ni khe no mama pho ang no sa mi, je mama sanangmo jora le ang soi no, abo soimo no no bo hloung kma nung ye kailai toing kau. Akhe taoh wo boro wo joto suh sa ha, 1870 hingmo ma, 18th century 770 wo, 700 ya 70, arphuh wo boro para khaphai ye Choudri cháphai yo suhsa bung khe, akhe arphuh ni somoi yo, arphuh jora wo le, bo taoh wo Koromsora hing tongmo ba, arphuh pho Koromsora de mmung tong, na tre alada khe mmung phamo de. Taoh bo nini mchu song no phi ha suhsa bung brang tong phuh wo, boro wo brekhe mmung phamo rao tong tong, abo ma no sa sakhnari nai bo ye. Abo ma khe chini mma-mpha sanamo khe, bo toi burkong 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 wo se khongrong betha khe kamai ya khe bthai rao kraimo ye, abo khongrong tongmo no se khongrong sora hingmo bo se Korong sora hing sa tinang tha mi se. Abo sing khe abo Koromsora bazar wo, Koromsora bazar hingmo khe purbe Rukcham Roaja tongmo zaga. Abo mi se Rukcham ken hingmo ptau se, taoh pho Koromsora Puran bazar hing ye se ou. Akhe arphuh wo le bo taoh Koromsora hingmo wo bo line burkong phone tho basuh brouh pi ye nouh thanngmo rao. Akhe nang chrai jora wo ba brekhe brouh tong, taoh wo de bangphi ha na skang phuh pho de taoh wo de khe tong dong ha abo ma no sa. Arphuh rao le brouh ong se kroi, sak thanng pho se keha ktoi le berai mai ya. Bsa maiyong baoh se nouhsa kchu tangpai se supai ye, keha bai keha thannglai mai ya, hinglai mai ya khe se bsa bai maiyong baoh ye, agari tong baoh ye, betha emne hor rao le nouhsa kchu pra se supai ma tong ou. Arphuh wo le khe abo, taoh wo bo main road ongmo, abo lama rao le tong tong ha, nang chrai phuh wo le abo rao no pho. Bo main road le arphuh le kroi khou. Main road le bo 1952 jila wo se service khe pheh mi ye, Dan Babu Ken hing, mosoma rao thoimo, taoh bo besep khemo se Dan Babu Ken hing ye, emne khata khata khonta khonta khe ye, tai droih se ang phuh le road se kroi lama se. Akhe, chung taoh wo lugo rao no chung sakhnarimo, chung khna ha. Tre boro wo chung khnanaima tongmo khe, bo suhsa bung boro phaimo, akhe bini jati masa phaimo, taoh wo jora wo krung ye, tini yo boro wo brang slung kailai mi hing ye chung sa ha tang phuh wo, achu ni mkhu dei khe ye. Taoh wo jora wo boro wo bung brekhe brekhe choudri chá, ang khe taoh wo nang no buskang wo slung kaimo rao phno phnuh nai rang bo ya abo slung kai thing yo choudri chánai suhsa bung ching yo, taoh wo jora wo krung ye samai baoh ye, bung simong khe, siyamang khe bo chung nang slung wo kaimo bai khe phnuh nai, akhe bung pho no sa ni hing ye bung rai nai. Slung kaimo le bo tai phuh samo. Para tangphainaiha Souhsa bung hing ye nai no poila le choudri. Abo ni tola khe abo Souhsa bung ni mphaiyong Sochonrai hing ye ni bsala Purnojoy ong ha. Abini khe abo ni tola wo khe bura ong thanng khe, asari ma chaya mani ya khe, o Ratasora Potirai Koilasor thanngma phuh khe Rejarai no choudri khe bslai ha. Abo ni tola wo khe Rejarai ni tola khe Pasoh Purno Bason jila wo khe Podoham choudri no choudri khe phi ha. Pasoh Purno Bason paipai khe Romoni pho Sidong ni 62 son khe phaikhlai phi baoh ye, bono pho no ain bai bisi phi yo. Emne brouh bai bu kdal ong baoh ye, bung pho no ro karbari di khe tongphai ou. Akhe abo Podoham thoipai pore wo. Taoh khe chung chi ha khnanaima khe, Koromsora hingmo bai Khaurung Toisa hingmo le, brekhe Koromsora ong thanng mi, akhe Khaurung Toisa hingmo khe ba le brekhe ong mi, abo no brekhe bera ye Koromsora ong ye thanng, abo ma no se chung khnalai na. Skang le Khaurung Toisa, Khaurung Toisa mo se, uaingsa no khe, uaingsa khe abo no Koromsora khe brao ni kau bai peing ri ye skang le Khaurung Toisa se. Khe bono ha soinai rao, soi rung ya ni Khaurung Toisa no Koromsora hing soi tna thanng ha. Akhe arphuh wo le, bo 1870 son no le, boro nang para nongphi ha nini mchusong. Para khaphaimo le nouhthai bsa ha rao khe khaphai mi klái ya, boro no sisi sa sakhnari mai khe nai lugo rao no. Abo mama song achisong samo khe, emne nouhchai ye bsa brao para khaphai pho. Akhe nouhchai ni taoh wo le nouhthai bsa ka thanng ha la bo Tuinaisa para wo? Taoh wo le 180 rao ka thanng ha. Khe taoh khe 180, 180, rzaha nouhkur broi ka ye thanng ha. Akhe taoh wo tre buskang juda tong ta kma khe tre barao nai. Mami khe 1880 yo le nouhsning. Nouhchai khe se ro para kha ye chudri khe tongphai ou. Arphuh le tang pho sa thanngmo mayung korai tong bo ye horo khe tongmai ya ongpai ye tong ou. Akhe taoh wo Puran Bazar, Notun Bazar hingmo rao pho se bazar pho kroi, akhe brouh pho no kroi. Keha chouh khe waja chá ye aro tong ou. Abo pho bazar sam, taoh wo bazar ongmo sam ya. Brang le nouhthai bsa ha rao kha tong klái, nung chrai phuh nuhmo jora. Brao le chung chrai phuh nuhmo khe emne 10-12 gor skalai phi tong ou abo kta rao le. Abo dei khe sakhnari ha, nouhchi rao ba nouhchinoi rao kanai hing ye. Aro bai bodima para kcham. Tini chung Tripura hathe manang wo phano. Tini bo Tuinaisa hing ye naima para dei khe ye 18th century yo para khamo hing ye, krungha phano soi kha khe ye slung rao kai tongmo phano nuh ya. Aro bo ye boro chung tini yo nuh ou, akhe slung kaimo ni details. Abo chudri spo chá phai, bron ching yo phai, bsa sono phai khe ye tini jora pho soi ye, toimo bai khe ye tini yo bodei khe drao ri ye tongmo manoi le. Tini yo betha khe chung kaham kha sa ye, chung jati yo bakhan ong tongnaima se. Are phi phano, tini yo boro chini jati kluhmo bai khe keha asuh borsi borsi ká ye thanngmo no, bo Tuinaisa para khamo no, silver jubilee pho khemai ya, golden jubilee pho khemai ya, century pho khemai ya ong ye tongmo ni baoh panda wo. Bodei khe tre para thai kha ye tongnai rao, bo ni slái skang phano para thai kha ye tong ou, akhe bo ni yakgu rao phano para thai kha ou, bo ni loge wo ang sa ni mchumo le, chini Bru rao buskang wo le para ktor ktor khe tongma rao phano ang joto bai video ching yo sakhlai ri mchu ou. Mami khe chini thing yo keha hammo ma para ktor chung tongmai khe, akhe chung para khamo son tari taphang bodei khe soi ye, slung rao chung kai maimon khe, chini keha muhkmoi, chung keha tongmo kcham brouh ong ye chini thing yo being bai khe sning yagmo, being naisuhmo, being naithaimo, naithaima ong nai ni baoh panda wo. Joto Tripura hatheh tongnai phongthou, Mizoram hatheh tongnai phongthou, Assam hatheh wo tongnai phongthou. Aro bo ye bo video no naisao ye nang kaham khe ye, choung snam nai ni baoh panda wo para khamo rao ni baoh panda wo phano, akhe para state tongmo taoh ni din no, taoh ni situation, taoh ni tongmungma bai khe ye, khoksuimo rao tong ou. Are bo ye taoh khe political ni jug phongphi ha chung naiphi hing khe. Are bo ye bo ksung kaukma ni loge wo para thai khamo rao no pho nang no srai srai khe bai video ching yo sa ye khnari ou. Kma mi hing khe, chung para ktor tongmo, chini thing nangmo chuhmo rao tong ou. Akhe ang taha uchih ha jang achu no songphi nai, taoh bo Tuinaisa para wo ba, para khamo bu baluh phi thanng hing khe, para bu taoh wo nouhthai rzangnoi katui tui phi thanng ha. Akhe bo para ba, dugan rao phongthong ha, akhe ration su. Abo dei ma rao pho de bo para wo taoh wo le nang mai mai khouhlai phi ha.